Шолжа-Пхьерча шоллагӀча ишкола дешархоша лаьрхӀа экскурси вӀашагӀъеллар гихъолуржа болх лелабеча Орстера предприяте гӀолла. Завода наӀараш хьайийллар къонача тохкамхошта аьттув луш юртбоахама производства вахаре кхача. Кагирхой таро хилар цу балха къайленаш ювца, бӀаргагу хӀара этап лакхача качествах дола геннараш кхоллара болх. Гудантова Эльзас дувц ма дарра. Юртбоахама хьукхама эггара лоархӀамегӀа дар да ги дика кхедар. ХӀаьта болх крестьянски-фермерски боахаме мишта дӀахьош ба довзаш хилар Шолжа-Пхьерча ишкола дешархой. Это хозяйство занимается производством гибридных семян подсолнечника. Они высевают родительские формы и получают с него гибрид «Саваш» путём орошения. Все земли, которые выращиваются подсолнечник, орошаются. Беррига дӀахьоча балха эшаш бола кхоачам Ӏалашбаьб. Керда оборудовани, специалисташ, йоккха паргӀата болх даккхьа ченаш, е деррига вӀашагӀделла да цхьан балха. Боккха хьукхам чуэца болаш ги дика кхеде. С посева начиная и до уборки ведём это хозяйство. Говорим, что им делать, обработку они сами делают, всё они делают. А в конце мы проводим апробацию, семена доводим до кондиции, а потом выписываем сертификат соответствия этого продукции. Дика ги кхеде укх балха тайп-тайпара этапаш я. Уж ерригаш дӀакхухь керда оборудовани тӀаозаш, гин боарам дозал дусташ, дагара вӀашагӀъенначох ги цӀендеш. Мне понравилось здесь, как выглядит аппаратура, что это новая техника, семена подсолнечника, как их обрабатывают, что делают, как их упаковывают, как выглядит эта новая техника, которую недавно только привезли. Дешархошта укх балхо таро лу юртбоахама производства мел дукха къахьегам тӀабохийта, балха мел технологеш тӀаоза ха. Е болх дӀахо дӀабахьа лерхӀаш ба кхыча ишкола дешархошца. Гудантова Эльза, Горчханова Ася, Игиев Малсаг, Марзиева Мадина, Хоамаш ГӀалгӀайче.